Kanti-ke amaphoyisa emango lapha kaMsunduza athi noma atimisele nje kwenta umsebenzi wawo, kodwa-ke kusenetinkinga echubekayo nekuhlasela kusebenta kwawo njengeshoda kwayo i-uniform bekuyalandzela. Noma bebashilo kwekuthi batawusebenta ngalokukhulu ukuthi khandla, kepha-ke emaphoyisa emanga kuMsunduza avelile kwekuthi ngeke yakhona echubeka kahle nemsebenti wabo, bete-ke tembatfo naloku-ke labatakusebentisa nabasachubeka nemsebenti. Bacelekiwe eMaswati kwekuthi abasekele ukuze batfole-ke emayunifomu latawuphindze akhombise bantfu kwekuthi vele bamaphoyisa emango batewukhona baphindze kuchubeke nemsebenti. Loku kushiwo nguye umnumzane Mzebele longusihlalo wawo onke emaphoyisa emango kuMsunduza. Aphindze waveta kwekuthi kubabambisa kweMaswati kusho kwekuthi lo msebenzi utawuchubeka uye embili njengoba sebavele bayasho kwekuthi imiphumela lemihle kuba nalamaphoyisa iyabonakala kuleya ndzawo. Besingacela singamaphoyisa emango ngoma ngiphethe Msunduza wonke wemaphoyisa emango. La khona la kumacobolwane naMsunduza kushona kubo cooperation bomncithini bogobholo, besicela kwekuthi mane simane sithole uniform yekwembatha ukuthi mane bantu basidonatele basite basiphe ama donation ukuthi mane sikhone ukuthi sibe ne-uniform lengiyona yona. Ngiyacela isiveni samSwati, ngiyacela Nkosi yami Malangeni ukuthi kumane kube kuhle kutokhona ukuthi sive sitomane sisinasebenta lo msebenzi wemango sinaso sibe sikhululekile. Ngakhisimusi kusebentekile kube kuhle, nanga happy new year bawujube kahle umnyaka kubosolanisi nakuphi kuphi. Emaphoyisa emango bekakhona bekagcizile konke imisebenzi yelive ukuthi amane akhululeke ngaleyo ndlela. Ngiloko nina bekunene. Kumcoka ngani lokuthi nibe nale uniform? Kumcoka ngekuthi sibonakale nje ukuthi sikhona kulomango, basadi nalabantu ukuthi kungaze kuchamuke umuntu atothi ngiliphoyisa lemango mina kani ute le uniform. Kufuneke kubonakala itimbeji ukuthi uyiphoyisa lemango vele ngekucinisa kwakhona, kungabi kwekuthi maybe kumbe ngiliphoyisa nje lemango ngiyite le uniform lekhona. Kanti nawuliphoyisa lemango uvele ufuna ube nako lokhu kugcoka kwekusho ukuthi vele ungule loliphoyisa lemango. Zandile Mpapane, tindzabeni te-channel yeMaswati, ngikaMsunduza Mbabane.